Pradhan Mantri Narendra Modi thangnai 14 April salo Haryana ni kaisa dore meeting o attend wngkha. Tei ah jagao attend wngmani yagulo emon je ghotna ghotikha, aborokno nugwi lukurok joto uanalaijak. Tei aborokni video bo social media o belai kheno viral wngjak. Norok baksa baksa ba nugwi mankhana, tei baksa baksa hinkhe ba nukya phano wngwi mankhana. Video o norok nugwi mankhana je khoroksa chwla boyoskor khlaiwi kuphur colour ni kurta paijama chumui himwi phaimani. Tei bo bini yakungo kunu phano kajakya. Bisingo hapmani yagulo Pradhan Mantri ah jagao bwchajak nukha, tei ah jagao thangmani yagulo logi logi no Pradhan Mantri bono khulumkha. Aboni yagulo hinkhe no chibai rok rilaikha. Kisa misa kok sabaimani yagulo hinkhe no sofa o achuklaikha borok khoroknwi. Tei ah jorao kok sawi tongma jorao no nukha je social media o viral wngjak video clip o Pradhan Mantri Narendra Modi bini yago kaisa shoe twijak tei o shoe no twiwi kok sawi tongmani bo nukha. Tei o video clip first ni nukmani yagulo kebo phano uansugwi manya je o Narendra Modi tangwi bini yago juta twiwi tong hinwi. Tei aboni yagulo kheno nukha je Pradhan Mantri Narendra Modi o bini ganao achugwi tongnaino juta kadi hinwi berawi rwmani. Juta manmani yagulo o ganao achuknai borok bono khulumkha tei kokrok salaikha kisa misa. Tei je tolao berajak jutano o borok kanani naikha, tei Narendra Modi bo haino hai nasigwi tongliya, bono juta kathani o khatani o help khlai tongmani nukha bini yakung romwi. Norok o video clip no swkang naigradi puilani hoite paithak jora. अरे भाई, आपने ऐसा क्यों कर दिया? अच्छा। मैं बोला, अच्छा, मैं सारी उम्र ही नहीं था, मोदी जी के सामने ही मैं अपने गाँव में। 14 साल हो गए। हाँ। तो आज हम तुमको जूता पहना रहे हैं, लेकिन बाद में फिर कभी ऐसा करना नहीं है। नहीं, नहीं। हैं? कभी नहीं। काम करना चाहिए, ऐसा क्यों कर रहे हो? अपने आप को कष्ट दे रहे हो। ठीक से आ गया? हाँ। चलिए, तो आप जूते पहनते रहना है। मैंने सोचा भी नहीं था कि आपके दर्शन हो जाएंगे। ये पक्का था आपके बर्थडे। Video clip naimani yagulo norokni bwkhao swngmung achai phaikhana je o borok sabo tei bo jagani tamni bagwi Narendra Modi amswk khe bono borom riwi bini yakung no tangwi juta karina nangkha. Jotoni bwkhao no obo swngmung achai phaikhana. Hinkhe o video ni through twi joto saimanlainai swngmungni phirokmung hinkhe puilano hoite paithak jora soyasak nai tongdi video no skip khlaiyawi. Hinkhe norokno sawi rwano je Pradhan Mantri Narendra Modi agini Prashanth sir bai malaikha. Tei bo 14 bosor swkangno a Prashanth sir kwcham borok juta shoe kanani yakarwi rwkha. Tei bo swmai tangwi nakha je, jeswk jora bo Pradhan Mantri bai malaiya, amswk jora bo juta tei shoe kaya hinwi swmai tangjak tei amo hai kheno 14 bosor bo kawi thangkha. Bini bumung wngkha Rampal Kashyap. Rampal Kashyap ni swmai Sombar ni salo Haryana ni kaisa rally o bini swmai fulfill eba khe ba bini emang rok je uansugwi tongmani obo fulfill wngkha. Tei bahai khe fulfill wngkha hwnkhe norok to swkang no sajak je jeswk jora bo Pradhan Mantri bai malaiya amswk jora bo juta kaya hinwi. Tei a jora o hinkhe bo Pradhan Mantri bai malaikha tei bono juta bo karikha, aboni bagwi bini je emang rok tongmani obo fulfill wngkha. Kashyap ni je emang rok tongmano obono borom riwi Pradhan Mantri Narendra Modi bini kokno narwgwi juta bini yak baino karikha. Pradhan Mantri X video o share khlaikha. Haryana ni kaisa meeting rally o thangwi belai kheno tongthokkha tei sakha khoroksa 14 bosor upas tongma hai kheno juta kaya tongkha 14 bosor bini yakungo kunu phwnangya khlaiwi bo bai malainani bagwi tei omo kokrokno khwnawi Pradhan Mantri Narendra Modi bini bwkhao belai kheno kha kaham hai ma tongkha tei bo bini yak baino jutarok kanrwkha hinwi sakha. Tei naidi Pradhan Mantri Narendra Modi amswk montri okra wngmani yagulo bo sak sakno kisa phano kotor hinwi uansukliya je juta porjonto tangwi khoroksa haino normal borokno karwi rwkha. Hinkhe oro uansukmung kwlaio je kebo kotor chikon hinwi kwrwi jotono soman. Haikhe kebono kwrwi, kebono gwnang hinwi khaknani kok ya, tei kebono sitra, kebono naithok hinwi bo khaknani kok ya. Norokni rai bwtwi joto comment khlai sadi.